Autoridade lokál suku Gizo preokupa ho mota loes ne'ebé kontinua fó ameasa ba komunidade sira-nia hela-fatin. Autoridade lokál suku Gizo, postu administrativu Loes, munisípiu Likisá, preokupa ho espansaun mota loes ne'ebé kada tinan kontinua ameasa komunidade sira-nia hela-fatin no estraga rai-bokur sira ne'ebé komunidade uza hodi halo to'os. Iha tinan ida-ne'e mak la iha prevensaun, ha'u bele hatete dehan 2027 mai, ponte loes mós hela naran. I katupa ne'ebá, katupa loes ida be terkenal, sei hela naran de'it. Tanba espansaun mota loes iha parte Gizo nian maka'as tebes. Tanba iha Gizo, Holisa Dila, mota be ikun ne'e paling barak liu iha suku rua. Ne'ebé mota boot loes halo espansaun tama mai rai-bokur sira hotu. Depois, erozaun husi foho nian mós ha'u ajuda. Ne'ebé espansaun mota loes ne'e la normál tiha ona. Ne'e ami uluk 100 metros husi Gizo ba Atabae, agora tenke mais ou menos kilómetru ida, 300 mak ami to'o Atabae. Ne'e espansaun ne'e mota loes ne'e luar ne'e. Tanba ne'e ami preokupa. Harii tiha postu foun mai ami, maibé la fó atensaun ba espansaun mota loes ida mai daudaun. Aleinde ne'e, Grinaldo Brites mós preokupa ho kondisaun estrada suku Gizo ne'ebé ho kondisaun aat tebes ho difikulta movimentu transporte. I ba estrada, ita haree kondisaun estrada husi tama husi postu polísia Katupa nian ba to'o Faulara. Estrada ida be ita dehan be hanesan. Se ami sura mota de'it kali iha 225. Motas mak tenke harii ponte. Ne'ebé problema. Suku Gizo kompostu husi aldeia lima ho totál populasaun 2000 resin no xefe família 600 resin. Mateus Romário, GMN.